Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík February 2021. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. China ye WHO re COVID-19 or data dibolla goijjé inkar. White House ot Mohammed bin Salman ore dhaháibar honó plan nái hoiyé Biden e. Indiyat harhánar mazé fúrar mamla ói dozonor uore maincór mout óiye. Hóboror tafsil. China ye COVID-19 or malumat ókkol WHO r team zibá Chinat zai tahkik gorá cúru goijjíl híbare data ókkol dete inkar goijjé. Chinar Wuhan ot foila 174 zon manúic ziín cúrur thaimot biyaram foijjé híinor malumat ókkol WHO r team e maiggerar China ye dete inkar goijjé de yían ekzon Australiar farade biyaramor mahir Dominic Dwyer e hoiyé. Ar tahkik goríbolla híndilla cúrur data zere hítarattú hondilla malumat ókkol loil híin zanon zoruri buli hoiyé. Híndilla malumat loi tahkik cúru gorá yían kanunor mazé asé, ar hítarattú híin zoruri lager buli Dominic e hoiyé. Ar manúic ziín foila Wuhanor bazarottú virus híba loi biyaram foijjé hítarar malumat beca beci zoruri virus híba hontú aiccé de yían zanibolla. 4 hafta fán COVID-19 or gujja tahkik goríbolla WHO ye team zibá difarai híba tahkik gorí honó sóiyi fésla no fai, híbattú ehón wafes zaga foijjé Chinar malumat no diyar zoriya. China ye ki wajalla híndilla data híin no de ar yíanor fisé ki siyasi waja ar ki waja asé yían sirif maincé andaz gorí faredde dahá zar. China ye kissú malumat dileyó cúrur biyaramma ókkolor data no de de yían WHO ye nizor report nelabar thaimot report ot lekíbo de yían zanaiyé. China ye COVID-19 or data dito no saá de yían foila Wall Street Journal ar The New York Times e report goijjíl. Malumat no diyar uore China ye aijjó honó juab no de, ar age hítara honó endilla data no lukar hoi cúrut hoil. Saudi Arabor Crown Prince Mohammed bin Salman MBS ore Joe Biden ottú aijjó honó waja nái call goríbolla buli White House ottú hoiyé. 2020 r election campaign ot Joe Biden e ziín insani hókor uore Saudi Arab loi ricta kaim goríbar uore saibó hoiyé, híin aijjó híndilla táibo buli Biden e hoiyé. Ar yíanor silsilat ehón Saudi Arab loi honó kisimor hotá hoibolla aijjó honó call goríbar plan nái buli White House or press secretary Jen Psaki ye hoiyé. Ar Jamal Khashoggi zibá Saudi Arabore tonkid gorí likíto híbar marar case or uore Saudi Arabore honó kisimor sanctions dibo né no dibo yíanor uore aijjó honó fésla no óiyo buli zanaiyé. Ar Biden or hókumot aiccíl óti Saudi Arabe zibá Yamanot lorai gorér, yíanore America ye ar sát no dibo hoi elan goijjíl. Hálot iínore sai Saudi Arabe ehón nizor insani hókor uore diyan dedde dahá zar, zere gelde haftat maiyafuaindor hókor activist Loujain al-Hathloul ore 3 bosór bade ziyolottú eri diyé. Duwén Indiyar gultha adde fúrade saman banade harhána ekkanot fúrar mamla ói 11 zonor uore hamwalar mout ói ar 34 zon zohóm faiyé cukkurbare. Harhána yían Virudhunagar district ziyán Tamil Nadu state ot asé héçe óiye, zere zohóm faiyé de hamwala ókkolore Dhakar hospitalot ehón dabai gorér buli fulice hoiyé. Ar fúrar zoriya harhána ziyánot oin dóijje híine sergán hamor zaga ókkol borbad goijjé, ziínore nifaibolla doccán oin nifoiyar gari ana foijjíl. Fúrar hádsa yían hamwala ókkole fúredde saman miyadde héçe óiye buli Indiyar news agency ye report goijjé. Gultha adde fúrade saman banabar business híba Indiyat beca beci sole, zere biya cadi adde mousome mousome dormor din ókkolot Indiyar maincé istimal goré. Ar becbák harhána híin bekanuni honó kanun no mani endilla ham ókkol maincóre hótarat di saman ókkol bana, ziín gom factory banade samanottún aró hóñssa gorí bese. Indiyat hár dhoilla harhána ókkolot becbák endilla hádsa ókkol bekanuni factory adde kanun no mani hóñssa mal banade héçe ó. Ar insani hókor dhai ókkole hámica endilla mamla iínore rukí no faronor zoriya hókumotore tonkid gorát asé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró, ar dhákottú asé de bell icon ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.